Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, Nazam Ubeid. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ho handza he Rabbal Alamin, yaridjaanli uka ranyi rasi mdjuha wa nono, ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu yaridjaanli heri na baraka. Wa alaikum salam, Nazam Ubeid. Ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu, rike wanadamu wa handzana, rike wanadamu wa upvendzana. Mdru yadodjuwa ya ukaya no renda mdru mbi, hau no himila mdru ha shari, qu'il pleut, qu'il neige, ngodjo liwazo, wala Mnyezi Mngu kana uka radhi nawe, nana ze roho mbi riko ukanazo, rombe Mnyezi Mngu rizipvunguze, ha ukaya wendji na wendji, wakana nvuu, wakana mali, na ukwa watsi. Wendji wa heze famiyi zahatru, kartsu fikiri, kartsu yesheleya, sha ce que nous voulons, des intérêts familial, sha ridjuwaza ya ukaya, waka wendji na wendji, wakana maana, wakana mali, na Mnyezi Mngu hawatamani. Hufa kaido tsaha ya mdru ikao nge mdru mduhazi, hau mdru nge motro, she mauti yo hidja, yo urenga re mwana wa mezi ulo ho mbani, yo urenga re mwana yazalwa usiku wo uwo, yo urengwa ne mwana urambayo, yo urenga ne mwana wa mezi, yo urenga ne mwana wa maha mili, nana maha miraru, ngerambe mwana ikao yandisa hwenda likoli, hata yadja yahundre examen, hau yahundre bac, hau yatimizi misomo, nge yambwa ngwandzo angalie mdzadze hahe, hau nge yambwa handisa hazi yalisowa mzayaziyo, Mnyezi Mngu yo udjuwa humtamani, ngerambe mwanadamu yasatimizi ye 20 ans, 21 ans, 22 ans, jusqu'à 30 ans, iyo pvahanu rakaubidilane djadja harumwa sujet yahangu, ndo hwelewa ya ukaya, karika radhi radodjuwa ya ukaya, urenda na itsi ndjema, urenda na ikazi yenshi, rikana wendji na wendji na wa maana, na ukwa watsi, walawa, waripvadingo, koma wewe hau mimi, ndjoka uhantsu kaye dunia inu yahangu. Ngamrongozo ze famiyi, he message ikao ndo ndjoka djarambe pvanu. Hewe, hewe, wendji wakana maana, wakana utakabarifu. Wa alaikum salam Mama Kael. Wa alaikum salam Fatima Ahamadi. Wendji wakana mali, wendji wakana nvuu, wendji waka udjikaza, engwao ndahu apvasa rizambao. Yengwao ndahu apvasa rizambao. Wontsi piya wakite dunia inu. Rikana makoko karidja waona. Rikana wadzadze karidja waona. Wendji wazaya wana, wana wafu warantso wadzadze. Wendji wazaya wana, wadzadze wafu warantso wana. Iyo conseil nandzo nike haina mwanadamu mdzima harumwasi. Yadjuwa ukaya zinu zo mbi, hau zinu zo ndjema usoni mwanadamu wesha ngamwandzo nzimenye, be mwanadamu wemi kamwandza. Raha nidjandja harumwa sujet. Wo wasuya nikao hewe, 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 ro wasuliya rumba ngapvo zindji za hwamba. Na ndo wakati bo mwanadamu, udjoka uwaswili ukane masihu, nde masihu ya mwando yahaho kaburini, udjoka uhima wandze udjiani, qu'est-ce que j'ai, etsifanya, pourquoi na trompé, eizo narenda, wallah. Wallah, wallah, mi tsi fundi wa dini, mi tsi fundi wa dini, ndjasoma Kur'ani, ndjasoma izo nadjuwa ngamdjo nimwelezeni, sha mi mwanadamu, Isilamu, yamba ngamweshelezeni ha makalima ha sujet zindji zidjiriyo za kiupeu, radiwaza ukaya, haini mdru yakana mdzadze, hau mdjomba, hau mbaba, hau cousin, hau cousine yahafa, ikaubidi roho yahahe ukentsi hozoloni, yakane mbanu kuhamba hikma, mdru natsimanise, mdru yatsi force, mdru yatsindjiye harumwa ndrongo ikao urambwa ka zinu zo ndjema mdru ambe ngumenyo. Hewe, hewe, Mdru natsidjone ukaya ngena ze nvu zahahe, ngena hanywa yahahe, ngudjo hamba izo yadjoka handza, hau ngudungo mdru yammenyele maesha, hau yammenyele yani ye vie yahahe nde no wana, hau yamtsambaze harumwa couple, yadodjuwa ya ukaya halakal mauti kalidi mdru yake mdru mduhazi. Halakal mauti kalidi mdru yarewehe. Halakal mauti karenge bahari wenge na 60 ans, ngodjodjuwa ukane 1 an, ukane 2 ans, ukane mezi omba na mdzadze haho Mnyezi Mngu yahutamani. Hewe, wendji na wendji mlo malahoni ra wadjomba, ra wadzadze, ngammenyao ezo ikao Mnyezi Mngu hazifanya. Na haina ndrongoo ikao za amrishwa ni Mngu zifanyishe, kawana mwanadamu ishindo azimenye. Sha yamba ukaya esha tsonga mdru kadha, esha tsonga mdru kadha, yaka ajali mdru kadha. Ngamdjo harumwa message yahangu, naka utsonga na dise ze nyasiya, yaka utsonga na diso urongowa helinu, nde message ikao ni wasulu ya pvasa. Bonjour, Prince Fahami. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah. Bonjour, Faisal Ahmada. Mnyezi Mngu yaripvwene shari. Sha heze famille, wakantsi djumwa uforcé, wakantsi djumwa nyigangi, wakantsi djumwa masahiri, wakantsi djumwa utamfaraka, waduwaza ya ukaya sabu apvasa ngamwambo zinu. Ye maudu handza nlale kakandjuha. Ye usiku wa leo wanadamu wanga ikao walala kwadjadjuha wafu. Wanadamu wanga ikao harumwa ze ntsi mbali na mbali wakana projet kwadjazifanya. Wanadamu wanga harumwa ye dunia inu wakana projet, wakana mali, wakana majumba kwadjahiwa yalala. Mnyezi Mngu hawatamani. Pourquoi mimi ndjinika uka mi mdjomba mdahoni? Je dis ça et je vais faire ça. Subhanallah. Ritso uloleya ukaya ngapvo mauti. Ngapvo masihu madziro na nde masihu mwanadamu yafao yadzihwao. Ngapvo masihu madziro, hau ze ntsu ndraru za mwiso, na ndo wakati uhimilwao ni Munkar wa Nakir, wauzisao masuala utso ushinda wayadjibu, ha fitna, na upeu, na roho mbi, bari kutsuandza wone mwananyaho Isilamu, hau mwananyaho ikao Mkomori hama ndawe, bahari ngo muyengo yetsi mo mdjini. Hewe, bahari yetsi mo mdjini, bahari kamdja mpvwa pvanu pvwadzima, ukentsi djumwa umuhimiliye ha shari, na roho mbi ya umenyele umuluku, na nyigangi na masahiri, na nya fitna, we mi tsimwandza, mi kambendze, yapvo ngamumhimilio ha shari, na bezwe kadondjo kona masulaha, nimenyele vie yahahe, hau nimtrune mfaraka, nimenyele maesha yahahe, hau nimenyele relation yahahe, watukufu ngamdjo harumwa message. Nyi mlo TikTok na mtapote, mpartage, parce que ngapvo miguguma. Ngawadjo uka miguguma harumwa sujet inu. Nyi mlo Facebook na mpartage, mtapote, ba ngapvo miguguma harumwa sujet inu. Rani djadja harumwa sujet ngamrongozi wadjomba. Wendji wahanyu nyi kamwono ho malahoni. Nyi uwono ho malahoni wakati ikao nganyina wandru mwaengao mwandzo mwamenyele maesha. Nyi uwono ho malahoni wakati ikao ngamwandzo mtsambaze famille hau mtwe fitna na mifaraka. Sha raha mdjomba idjahimiliya mndru ha roho mbi, hau famille ya mndru hahimiliya mndru ha roho mbi. Zamkaushiya yeye ndene mdrumshe no wana. Kwana uparo djo enda hata waelewe. Kwana uparo djo enda hata walamwe. Kwana uparo djo enda warambe ukaya. Ba nde mwana hangu, e mwanadamu yalo nde naye, e mwanadamu Isilamu. Wende yamlola, wende umwandzo. Pourquoi on fait ça? Pourquoi rahimiliana ha shari helinu? Pourquoi rahimiliana ha roho mbi helinu? E pvanu mi mdjomba maudu, we ndja paro affaire mwanamshe hangu woyi. Aujourd'hui, je suis allé pour faire quoi? Parce que tu veux la détruire. Watukufu ngaridjo harumwa sujet yahatru. Salut Fercoq. Désolé nyi wendji ikao karidja djibu ze salamu. Désolé nyi wanadamu ikao haukaya ye sujet ngiyo na miguguma. Yo udjuka ukoza ngudjo koza, sha ngarongozao ye famille ikao ndo nandzo rirongoze. Haukaya ngasina mwanamshe hatru, yalolwa ni mdrume hahe mdjeni. E mdrume yamlola, wazaya wana, kwadjaza wana wendji, waza wana waili. Baada waza wana waili, ye famille wadungu wamanise ye mwana hawo, ne mwana hawo ne mdrume hahe hata kwadjashinda, she mdrume hadja haremwa ni uwade. Apvasa rizambao, nde mdrumshe yaelewa ya ukaya, pvale mdrume hahe, ye famille yahahe ndo wamuwa. Subhanallah. E mdrume hahe, ye famille yahahe, ye famille yahe mdrumshe nde wauwe mdrume. Mdrume jeune, haka udo bala mabisi hunu Marseille, haka chauffeur, Hado bala mabus, hunu Marseille, haka tranquille. Halole mwana, e mwanamshe hazalwa hunu. E mwanamme hahundru hakana papier zahahe. E yamnika ze papier tsi nde mwanamshe. E yamnika ze papier tsi nde mwana hanyu. Sha hamlola, wadjibiana, wo wadjeni, ha sababu ya Mnyezi Mungu, na mtrume, wadja watsanika. Mwambiza ba ngamdjakana shwa, sha ngamdjaka handza. Ngamdjaka handza. Ngamdjaka handza, oui. Papa Nasrin. Wa alaikum salam. Ngamdjaka handza. Sha walolana. E mwananyu mumzaya hunu wazaa wana waili. E mdrume hadja haremwa ni mawade. Shababi ikao hafu ha âge combien? 33 ans. Ikao wa déménager Marseille, ha tabu na mashaka, na problème shihu na djana, ya heze famille, wende harumwa mna mdji. Wadja, e mdrume handiso harumwa ni mawade. Iyo ngamwandzo ndrongo zenyu wadjomba na nanyi wadzadze, na nanyi ze famille hewe. Ngodjo djuwa utafiti na umenye. Uhimile ha shari, na pvala usiku wahaho nguwo karibu. Si karidjo djuwa usiku mwanadamu yafao. Kapvana mwanadamu udjuwa usiku ikao nde yalawa duniani. Ça, c'est le problème que vous voyez pas, vous, nyinyi wa Komori. Pvanu ngami pvanu ngamrongoa sha ngedjo mkinisha ka dans 3 jours, je vais partir dans ce bas monde. Ngedjo mkinisha ka ngami pvanu ngambabuho sha harumwa 24 heures pvanu sa tsifu. Kapvatsi udjuwa usiku yafao. Kapvatsi udjuwa usiku yarentswa dunia inu. Ngamdjikaza uba mndru ngudjo ono ka nge mnono, nge na swiha na pvala nge mauti. Isho nde sha mpuzizani, mtso uyelewa. Isho nde sho sha tsoga vraiment wendji wahanyu mwatwaze ankili. Nyi famille, ikao e mwanamme, halawa nde ne mdrumshe wahahe, wa déménager Marseille. He famille yahe mwanamshe baada kwa muhimila ha shari. Wa déplacer Marseille, na pvo haka chauffeur de bus. Warantsi wendza harumwa mna mdji mdru wa djina. Ne yaenshi ampe. Nde ne mdrumshe wahahe no wana. Mdzadze. Ye valeur ya mdzadze yabidi yakeniyo ne ze dua zahahe ye mwana yahundre mwanadamu isilamu. Udjo mwandza mwandzize wazaye, yalele wana, ya éduquer wana. Yapvaze mwana haho nguo. Sha tsi mpaka ndo mdjini. Tsi mpaka ndo mdjini. Wanaume wanga walola wanashe hawo, wanawashe ho midjini wawarenda nayi, watsimba mbi, wawavuriza, hata makartasi, wa anwa wayahundra wenda zawo. Yidja baada wa déplacer, hunu Marseille, e mdrume hende handisa mbwade. Hende handisa mawade. Harimwa e santé yahahe. Baada handisa mawade, kadjaka ushinda wenda hazini. Hayina pvahanu wahenda kwatsu wona uwade, hosoni mwe madocteur. Ika obligé mdrume yakentsi ho dahoni. Haukaya o dobi hakaudo dubilwa. Hakaudo dubilwa ni madjini na tsidjidji. Finalement hadja handiso zimbe ziungo. Eba hanu mwanamshe hakaulwa wakala nde famille yahahe nde wawe mdrume wahahe hindri. Ngaridjao. Hewe. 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 Nganyi prêt mwangamize wana wandru hasibabu ndo wana hanyu bari ngamwandzo mwanike wandru midjini hanyu. Nganyi prêt mwangamize wana wandru mfanye nyigangi na masahiri. Bari ngamwandzo mumulozo wana hanyu na wandru midjini. Karitsilezane 1, 2, 3 zahe makoko hatru wakaudo pvaya migondra na madjunia. Ngasi harumwa wakati ikao mwanadamu ngudjo wanawashe shihu, wanaume shihu sur l'internet. Nganyi hewe. Mbakisha uduni, sha raha mdru dja ndo batishu wadjomba wanu. Mdru ya ndo watimiza, mdru ya ndo wafanya ma règlement de compte. Kamna upvona. Nezi famille zinu. Ya des moments mdru ngudjo, mdru kana una ndziro horuma wandru wadjo. Ngasi harumwa ntsi ikao wanadamu ngudjo djitowa mafidia. Nyi wadjomba. Namdodjuwa na nyi famille. Namdodjuwa ka ngasi harumwa ntsi ya droit, c'est vrai. Sha hunu ho mdru ulwa wayo uka facile. Hunu ho mdru fumwa c'est facile. Ngampariso wanadamu ikao ma faible mwaredjezo mwandzao. Sha namdodjuwa ukaya hunu ho mdru uwa mdru c'est facile. Ho mdru timizi mdru c'est facile. Ho mdru ufanya mdru règlement de compte, c'est facile. Ngena mbe wanadamu ikao watsoriyo hufa. Kamrantso wana hanyu wa vivre en paix. Ubala wanadamu maisilamu mwawarenga he mihono mili. Ubala wa Komori mwahimida Mnyezi Mungu. Sha ya demo maga mdjo duhundra ma règlement de compte. Nyi wadzadze, nyi wababa, nana nyi wandzomba mo malahoni. Ngamdjo do parisa ma règlement de compte. Mdru ngudjo djundra habiri ndziani yangwa haremwa bali. Na nyi ngamdjo kangasa harumwa ntsi ya pewu. Kamrantsi ze relation ne ze couple za wana hanyu za vivre en paix. Na mdo djuwa ya uka ngamdhulumu wendji. Ya demo ma wallahi, wallahi, wallahi. O wakati ngodjo hudja. Mdjomba kadha. Haukaya ngamdjo do fikiri uka pvanu kartsi Komori. Huno wana walo huno wendji ho uwa c'est facile. Ho fuma c'est facile. Ho poignarder c'est facile. Kamrenge ze responsabilité za hanyu. Shababi hama ndo yalole mdrumshe. Yamwandze. Yadungwa ha shari ne famiyi yahe mwanamshe. Wamdunge ha shari rangu Marseille. Wamsampanye. Wamtrune fitna. Yatsona uka weyidi yalole mwana hatru. Weyidi umwandzo. Weyidi yalingana naye. Weyidi wasawa naye. Wamdunge ha shari wadjuwe watlawo wende harumwa mna mdji. Finalement, apvasa rizambao. Djedu hambwa harem, ani mwanamme hafu. Rane djadjo mwisuzuni mwanamme hafu. Rangu suku yahafa ngasina 2 mois. Ye famiyi yahahe wadaza. Hula wahunu yasampanywa ne famiyi yahe mwanamshe. Pvanu nambwe mwana hanyu katsi heureuse. E mwana hanyu katsi contente. Nge wakati mwambe ngamwandzo mfanye mwamanisi. Sha mdjuwe ke mwana hanyu nge tranquille. E mwana hanyu nge heureuse. E mwana hanyu nge mahabani. E mwana hanyu nge enshi normal. Sha mtsodjuwa mbala zero hobi zaho midjini hanyu. Ne zero hobi za kifamiyi. Ndje mdunge mwangamize mwanadamu ikao ye hamrende ndrongo hindri. Na mwangamize mwana hanyu. Muwe mwana hanyu. Ndize mdrume yabale mdrumshe hahe. Yatrawe Marseille ba mumdungu ha shari. Yende harumwa mna mdji. Yarantsi hazi. Ikao haka udubala mabisi Marseille. Yo hazi ndjema. Yayilawe yende harumwa mdji mdrwadjina. Ili ya protéger famiyi yahahe. Yende hula yende yadungwa na nyigangi na masahiri hata yake mwade. Yado zimbe ziungo. Na problème shihina djana za mdjiliya. Finalement yende hata yaziye hazi. Ye madocteur kwatsuona uwade. Yambwe mwanamme hafu. Ye mwanamshe nge kaudja djiya découvre kanyi de mamuwa. Ye pu a découvre dje. Ngamdjo, heli yakau découvre. Parce que mdrume hafu déjà ngasina 2 mois. 2 mois. Ngamwandzo mumloze na mdru za nvu. Subhanallah. Raha ida yedja pvira. Raha ida yedja hisa. Mdunge mdrumshe. Epvanu hatsi kaula mdrume. Epva, yo ndi mana namba mumuwa. Yo ndi mana namba mumuwa. Ra wadjomba, re famiyi, ula tsi wa mwafaka nawe, ula utsidje udjihantsi yapvo, udjwamba kutsulola ni wana wawo, ibidi ulo, yalolwa na ida, yalolwa na ida. Ula rangu ale sikari djaka mwana kola mdrume haho, yapvo nyi nde mwamuwa, et je le dis et je le répète. Nyi nde mwamuwa. Est-ce que unu wakati wa udjwambi mwana hanyu ulo idani, yafa ni mbaba hu wana ha, yakade na yapvo harumwa tabu na mashaka, na uwade yakadjuma ukausa na uva, urenda dje mdrume ha, ye mdrume yadje yafe. Même pas 2 mois, mdo hamba hari ngamwandzo mumnike mdrumshe, Mnyezi Mngu na mdrume, Mnyezi Mngu na ripvwene shari. Wa alaykum salam, Mohamed Mana. Hewe! Ngamdjo do parisa ma règlement de compte nyi wadjomba mdji harumwa ze ndola. Ngamdjo do parisa ma règlement de compte nyi wadzadze mdji harumwa ze ndola. Ngamdjo do parisa ma règlement de compte. Pvanu ngamfikiri uka pvanu ani mdru mdru. Mdru ngudjo pvira ndziani ya ishe mdru hakazwa pvahanu. Heze mbi mzirendao. Hele fitina mlitriyao. Kamtsula ntsu wana hanyu waenshi en paix. Na mwangalie mzade wo yamba Thuram. Apvadi na kauleke famiyi hangu duwa we mdrume hangu. Waridungu ha shari Marseille, ngwadjaka handze ndola, tsidungana damne mdrume ritrawa, e mdrume wangu hakana hazi ndjema, haka ulipvwa ndro Marseille, haka ufanya, haka ubala mabus, ritrawa yuho rende harumwa mna mdji, zila zontsi pia rienshi en paix. Finalement mdrume wangu hadjaremwa ni mawade, kadjaka hwenda hata kapvatsi wade waka uparahani ha waka uoneha, kudjaka uoneha uwade. Même hata ndjawahi natswambia wandru ka bonne année, à cause de ce sujet. E mdrume wangu hadjaremesheha, kadjawahi hadisa hazi normal. Hadjaremesheha. Bo ture mdrume hafu. Ye famille wahangu wanambia sa Marseille. Ngasina mdrume djaro ulozeye. Ole ya ubaki harimwa e deuil yahe mdrume hangu. Nistahamili omfu wahe mdrume hangu. Wanafilisha, wala karidjaka umwandza. Ntso ulolwa. Mdru ndo ulolwa na ida bo wakomori maisilamu. Wanafiki. Mdru ndo ulolwa na ida bo wakomori maisilamu wanafiki. Bonjour Naida. Mdru ndo ulolwa na ida. Halafu nyi wadjomba. Na nyi wadzadze. Ngamdjo ndo parisa ma règlement de compte harumwa entsi inu. Mdru ngudjo la ndziani yaone pvo yaremwa bali. Mdru ngudjo la ndziani yaone pvo yatulwa shono nde yapoignardewa. Hasibabu nde ze ndola fantôme zo midjini hanyu. Ze ndola zo midjini hanyu zo ngizo na mana hindri. Mimi, wadzadze hatru walolwa no wanaume midjini hawarende nayi. Mdjeni wa pewu, mwe mdjini wa pewu. Izo ngazifanyao ze nyigangi, c'est rien. Eka nde masahiri ne ze nyigangi, ze ngazifanyiwao. Vous pensez que depuis que je suis là, que je parle, mtsupvesha ze misili? Ngazidjo zele mapvanu zwenda zazo. Eka ziumbwa, yapvo ziumbwa. Sha ngadjo mwambia ninyi wadzadze. Wallahi na nanyi wadjomba. Hewe, ngarambula nao matso kwa matso. Ngasi harumwa ntsi ka haina usiku ngamono ka ola hafuma, ola haulawa. Na mdodjo ukaya ngamlodo wandru mbi, ngammenyelao ze ndola za wandru, ngamtrao mafitna, ngamtsambazao. Na mdodjo ka nyi wadjomba, wendji wanyu ngari mrambuwao ni harumwa ze ntsi zinu. Mtria mifaraka mindji na nanyi wadzadze, ngamdjo ndo hundra ma règlement de compte. Mdru ngudjo lawa hazini yaishi hafumwa ndziani. Mdjo mdru hamba ukana zila pia ndele fitna la hanyu. Hamdru alawe hazini yambilwa hatulwa shono nde. Pvanu wana wazalwa hunu nano warabu. Juste wanike baike 100 euros, 200 euros, 50 euros ngwadjo dja fanya zo règlement de compte. Nyi wadzadze kamrantsi wa upeu. Nyi wadjomba kamrantsi wa upeu. Finalement mwanamshe hama ndo inge idani. Yadja hundru kapvanu ndi mwamule mdrume. Ye mdrume ya Rabbi. Hufa. Heni mwanadamu yahafa, wo handzi shomba pvanu pvwahahe, c'est la vérité. Wo ndo ukweli. Haini mwanadamu yahafa, wo handzi shoka ngodjo fa usiku kadha. Oui, she ajali mdru kadha. Subhanallah ya Rabbi. Uliyo ya woba Mnyezi Mungu. Imwanangu hahundru mdrume. Isilamu. Nani mlozeye. Ba ngudjo, imwanamme we ngudjo edjiko wana kawazaya. Ngudjo kele ntsi ze mdru. Wanga mwalolwa ni wandru waume midjini hanyu mwawarenda nayi. Wanga mwalolwa ni wandru waume midjini hanyu mwawadunga. Wanga mwalola wana washe midjini hanyu mwawadunga. Mwawatsimba mbi. Na mkeradhi bo wadzadze. Na mkeradhi nyi famille fantôme. Na mrentsi mwana hanyu. Yatimizie ida yahahe yahe mdrume hahe pvo yahafa. Sha mtsidje mwonese ukaya. Hata pvo mdrume pvo yahafa nganyi content. Je suis fâché si tu veux pas. Dégage dans mon live, je vais te bloquer, ok ? Je t'ai pas invité. N'importe quoi. Ya Latwif, est-ce que vous voyez que c'est normal ? Ye mwana hanyu kweli yake idani. Na wana, mdru hamba ntso ulolwa. Ngasina mdrume tso ntsu ya hulole. Ngasina mdrume tso ntsu ya hulole. C'est ça ce que vous voulez ? Zinu zo mu aimez. Mdru eka ne roho mbi hata uyenge mdrume hahe mwana hata udjwandza udjwa pvo tasomba hafu. Hudjuhandza hodjuwa pvo tlasi, wambwe mdrume wahe mwana haho hafu, na pvwe mdrume wahe mwana haho kadja hurenda nayi, e mwana haho nge tranquille, e mwana haho nguye nshindro, e mwana haho hazaya, ile ani, Elle est normale avec son mari. Mdje mdjuhe mwambe ukaya, mumwangamize mdrumme, mfanye nyigangi mumuwe, mwende hata mdjihundre mdru ambe ukaya ntso ulolwa, tsi mpaka ulinde ida ihise, ba ula tsi mdrumme, n'importe quoi, tsi mdrumme na wakene ntsize mwana hanyu, kadja mdunga ha kartasi, sha adunge mwana hanyu ha mahaba, e mwana mme hakana kartasi holole mwana hanyu, waza wana wayili, muwabambaza, muwatowa, watwawa Marseille, wende harumwa mdji mradjina, e mdrumme hende hafu harumwa mdji ula, hama wade shihuna djana, kapvatsi docteur yaona uwade, kapvatsi docteur yambe kozi kadha, sha hadiso zimbe ziungo, na madjini yo muheya, na masera, e mdrumme hafu, kamtsubaki harumwa sheida, mwafariye mwana hanyu, sha ngamwambiye mwana hanyu ukaya, ngasina mdrumme ntsu ya hulole, ya Latwif. Ya Latwif. Izo ndizo mtsandza ndo mwambiyani bo madjulunge, bo makababa. Ngarimwambiyao ninyi wadjomba. Ngarimwambiyao ninyi wadjomba. Ya ukaya ngamdjo ndo parisa ma règlement de compte. Nyi wadzadze. Nyi nde mwarizaya. Sha mdru ngudjo enda ndziani ya ishibu ya lala tapalao. Heze roho mbi mwahimili wana hanyu, mtsungu watsabaza ze ndola, ne ze relations sérieux, wandza wandru menyao, hasibabu nde ze ndola za midji ya hanyu, ngamwandzo mnambiye nyi windji wa hanyu. Wanashe watru wanga walo pvanu walola no wanaume midjini, walo ma célibataires. Depuis à l'époque jusqu'à maintenant. Wanashe watru wanga walola no wanaume midjini hao. Na ngwao pvanu ngwao ma célibataires. Warantsi wana wana. Wandru waume warenge wadjeni. Halafu mtsodja mrenge bahari nganyina vampire na fantôme. Ngamwandzo mnike mwana hanyu. Kamtsumbule ida yahisa. Kamtsumbule mwana hanyu ya respire. Sha ngamwandzo are mwana hanyu yadje yarenge le djindri nilo mdjini hanyu. Yadje yalolwa. Na pvo wo mdru ulo harumwa mswiba. Mdrume yakaumwandzo. Yakaumwandziza. Finalement ngamwandzo ari yadje yalolwa. Na pvo she ida kedjahisa. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema, be sha ridanganya. Ndo welewa ya ukaya badi mwanadamu hufa. Hufa tsi mpaka mdru yake mwade. Hufa tsi mpaka mdru yake mwade. Ngodjo djuwa ukana mezi miraru ho mbani ha mdzadze haho, ye grossesse ila ipvuhe. Ngodjo djuwa ukana 9 mois za grossesse mwana umzaye yafe. Ngodjo djuwa uzaye mwana umlele hata yadora mbaya yafe. Ngodjo djuwa uzaye mwana hata umtwe likoli yahundre bac yatimize misomo. Mnyezi Mungu yamtamani, ha ukaya hufa tsi mpaka mdru yake mwade nge yafe, hau mdru yake mdru mdru hazi nge yafe. Sha hufa kaido tsaha âge. Yapvo nyinyi wadjomba na nyi wadzadze mdjono ka nganyina nvuu, raha kamtsi wawade, na mdo djuwa hufa tsi mpaka mdru yarewehe. Sha mimi ngami pvanu ngamrongoo, idjo mkinishiya ntsobo ntsi yapvo ngamwendo, nidanguhe mwambilwa tura muhafu mwambe hawu haka urongowa pvasa oui. On est des humains. Si wanadamu. Riperde wendji na wendji, wadzadze na makoko, na wananyasi, moi que je suis là. Mama Turamu katsina mwana itso tsi Dami. Dami basi, hazaya majumelles wanawashe, Mnyezi Mungu hawatamani. Est-ce que ndjadjo katsandza ko wanashe hangu wakana mwonga mwapvamo? Ndjadjo katsandza ko wanashe hangu wana mwonga mwalozo? Ndjadjo katsandza ko wanashe hangu wana mwonga mwaono? Wadjo nikaze mbele nende nalole. Na Mnyezi Mungu hawatamani. Pourquoi nyi wadzadze mtsolo ukaya yo upvo mdru Mungu yo urengo Mnyezi Mungu? Mtso urantsi ze ndola za djenda. Sha mlo pvo harudjuma umenya. Wendji nganyina wananyanyu wanaume, wanawashe, fami mtimizi 10, nganyina muo, ngapvo sisi wasa Mnyezi Mungu hatamani wahatru, ngasi waweche. Mimi Mnyezi Mungu hatamani wo mma Turamu yazaya, tsibaki wa miche, moi seul. Nanyi wendji nganyina wanashe hanyu, nganyina ze fami nganyi yapvo. Est-ce que tsi shiriki? Est-ce que mma Turamu ashiriki? Iharara leo na mma Turamu maudu mwana hahe yatsidjo ulwawa. Hau yadjo kazwa mbapvi hanu, iyo nde hamu yalo nayo basi. Sha ngudjo kaya shiumbe sho hudja shedeza sho. Kamkaravi. Mwarantsi ze roho mbi. Mwarantsi ze roho mbi, mwarantsi wana hanyu wa vivre en paix. Mara tsonesa ukaya si nde rutso handze mwanadamu woyi, yapvo ndasi haundaye. Mtsione sujet naifanya juzi, yahe shababi, ikao yadungwa, yatlawa yalo msiruni, ikao hasampanyiwa ne mazimedji, wamuwa, ye mdzadze wamsampanya, wamba hari ngwadjo mdjusa muo. Ye shababi hamba ukaya, il va le montrer aussi, il va faire des nyigangi ya waonese, hauka wamba ngwadjo mdjusa muo. Hewe. Hewe. Mnyezi Mungu anika mba nukwamba sahau ridjo diwaza ha haraka. Sha si wanadamu. Upeu tsi ndjema. Upeu tsi ndjema. Mdru natsidjione mtakabarifu na udjikaza. Na pvanu ye mauti ridungu. Ye mauti ridungu. Moi que je suis là, toutes les prières que je fais pour avoir ma mère une seule fois. Nombe Mnyezi Mungu 2025 là, pour aller voir ma maman. Eke wakati wo Mnyezi Mungu djo kauntamani, mais j'ai déjà vu ma mère. C'est ça ce que j'ai envie. En 2025 pour aller, comment aller voir ma mère. Yo nde mbaye ndru ndzima ya ladha nilindao duniani, ndo utsona mama hangu depuis qu'elle me manque. C'est y a que ça. Mais ho baki yapvo, ntsina hata besoin ya bwani vivi wala nibaki duniani. Mnyezi Mungu narenge shumbe sha. Eka ngono kayo maswila, hauka yo maswila hosoma Mnyezi Mungu. Sha nda nyi fami mwahi madjuma umenya na fitna. Wende hata mwende muwe mdru mahe mwana hanyu. O wana pvasa walio wadjuka uka, wadjuka uka, ani mayatima. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Nyi wadjomba, nyi wadzadze, nyi fami zahatru, namrie Mnyezi Mungu, mdo fikiri makaburi yahanyu. Wallah, wallah, wallahi ngamdjo udjitswa wakati kaode mdjo hufa. Wakati kaode mdjo hufa, le fitina lahanyu, no mwambo wahanyu, ne siasa yahanyu, ya ufanya masaili na nyigangi, mwende hata mwangamize shababi wa 33 ans, yalola mdrumshe, ya mwandza mwandziza, kadjadungi mwana hanyu ha masaili, ha papier. Kadjadungi mwana hanyu ha makartasi. We mdru ikao yakana nationalité yahe. Yapvo handze mwana hanyu ha mahaba na nyandzo. Mdja mdji hantsu kaya mbaki heze ndola fantôme zaho midjini nyi wadjomba sha. Ngarudi nimwambiyeni. Namfunge ze ceinture zahanyu ndrobo wadjomba. Sha ngamdjo do parisa correction ikao idjo do ka sévère. Ngamdjo do ulwa wamo ndziani. Haukaya mdjomba ridjo urambwa ke mdjomba weda uhimila ha shari. Wede uhumaniso ne mdrumshe. Wede uhumaniso yandzo ya hukaze. Ngamdjo do hundrihe mapvinda mo ndziani. Eka kamtsi wanadamu massage, moleo ya ukaya ye mwana hahundru mwanadamu isilamu mkomori. Ngwafanyo vie yahawo tranquille, na rwarentsi tranquille, be mwana hatru hasauvé. Sha eka mbaki mwende à ce point, mwende ha masahiri na nyigangi, mwende mwangamize mwana innocent, mwana wa mdru, yazaye mwanamshe nde yazaye mwanamme, yakoza le dandzi lahe mwanamshe, yakoza le dandzi lahe mwanamme. Narirentsi upeu wanda hukana baraka. Narirentsi roho mbi wanda hukana baraka. Namrentsi mwana hanyu yaenshi yampi yapvitse ye ida yahahe. Be udjo ka umlola kana naka umtsaha nyinyi kana urenga. Hasa harambwa kanyi makatili nyi wamzaya. Hasa harambwa kanyi famiyi hahe nyi wapeu. Ye mdrume yadjo ka umlola kana ulawa iho mdjini. Kana urenga mdrume mdjini hanyu. Hauka harambwa kanyi famiyi ndi mwamuuliliye mdrume. E mdrume hahe haka tranquille, wandzana, wapvendzana, wafonde famille tranquille, wazaya, wakauyenshi Marseille, mwapambanya, mwadungu ha shari, wakaonda mwa mdji mna mdji mdrwadjina, ye mdrume hende hafu ha mawade ikao madoktori kwadjaona, uwade ho zungoni, ne mdrume akaudo zimbe ziungo, e mwana hanyu, izo mwahamba ukaya, ntsoba ula tsi mdrume ya hustahiki, ola mdrume wa ndrabo hasa hafu, ntsoro huloze mwanadamu tsoyi, napvo ye ida kedjahisa, e mwana hanyu hasandja roho mbi, harambwa kanyi nde mwauwe mdrume hahe, yapvo namdiwaze ba hata kamna umona tsena, katsi ndanyi tsena, subhanallah. Watukufu, désolé. J'arrête là parce que je suis en retard au boulot. Mais sujet ka très important. Ka très important. Nuhambiye mwanamshe hangu. Courage. Namwangalie mwanamshe kaulo idani. Yatsubidi yanrongoze. Yatsubidi yambe nguni paro yanambe ze ndrongo zahe baada mi mwanamme ho idani. Yaka obligé yanipare yanambiye. Haukaya ze ndrongoo wizo. Ngupvo Mnyezi Mngu yatsifuha idani hula. Na pvo mdru ulo idani, ika obligé yanipare ya dégagé. Turamu ngami idani, tsifane mdrume sha il faut niwambiye ze ndrongoo zahangu. Raha ne djafa, ngami na wana hangu waili, ngami pvanu mdrume hangu, hadungwa shari ne mdrume, ne famille hangu. Ritawa Marseille, ridja harumwa mna mdji, rangu usiku rahadje mdrume harumwa ni wade, kapvatsi docteur ya uno wade wahundre mdrume, e mdrume kauzibe ziungo apvasa zamba hafu. Baada mdrume hafu, e famille hangu wandungu warugwandzo wanloze na mdrume mdjini, baada mdrume hangu latso wa mafaka. Est-ce que lo kalima kabidi wanambiye? Ya Latwif. Zaba ndritso duwaza kiyama. Zaba ndriduwazao ye masihu yahe mifu yahatru. Zaba ndriduwazao bangweni kiyama kangapvo zindji zo hamba. Zaba ndrarenge duniani ukaya hunu mi ndina tawala. Wendji raka ndasi na hunu wakana nvuu, wakahwenda, wakana ze projet Mnyezi Mngu awatamani. Koma sisi rabaki pvanu wasa ritsudjoka hufa. On va tous quitter ce bas monde. Rarandza ra karidjandza, on va mourir. Karidoye ha ndjema, radjodo rehemlwa. Karidoye ha ndjema wana hanyu wadjodo hamba alhamdulillah. J'avais mon mari, ma famille aimait mon mari. J'avais quelqu'un que j'aimais. Ma famille vraiment respectait la personne que j'ai choisie. Parce qu'il est comorien, il est respectable. Mais tout ça, subhanallah. Watukufu. Désolé, j'arrête le live. Sha ndo mbie mwanamshe wangu kaya longue vie à toi. Mnyezi Mngu ngudjo hunika roho nkuu. Mnyezi Mngu ahunike usubirifu. Ye ida yaho ipvira inu. Ngudjo hundra bawu wala mdrume. Udjo uhandza, udjo uhandziza. Udjo hutukuza. Yalele wana haho. Uombe ze dua Mnyezi Mngu arehemu mdrume haho. Mngu adjalie mdrume haho yaka mwe Jannati Firdausi. Mdru djo kanyi fami hewe. Hewe, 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 hewe. Wendji na wendji waka pvanu warilawa. Wendji na wendji waka pvanu wafu. Wendji na wendji waka pvanu waripva dingo. Eizo wambilwa uhindri ho ntsini ho karitsuzidjuwa. Ya Latwif. Désolé. Désolé.